going to walk around and stop about here. Centre. It's going to be hard, but they're getting late. Boleh awak saya? Do this side first. This side first, and then the other side. Yeah, over and then the rest. Careful, careful. No, sorry. Oh. Okay, hold on. Listen. Okay, Got it ready? right to left. We've got to be very careful. We've got no handles now. So we get underneath the car. Okay? And gents, we're going to hand. We're going to have to go side load. Ready? Are you free? When we get here, you have to move. Yep. Okay? Keep going, Jen. Up onto the bar. That's it. Now slide on the straps. Perfect, gentlemen. That's it. Perfect. How much room have you got up there? You've got a bit. I've got about the same. That's fine. Very tight, but... Side, how you going? That's lovely. I've got like this much on the side. How much? Yeah, I've got probably about the same. It is going to be tight, so that's fine. Foaiina mai e le alii. Aveeseina foi e le alii.
ia whaamanuina le Suafa o le li. Le o tie, o whea o iai lo manu malo. Le o tie, o whea o iai lo tui. Haua e te whewhe, o au le mua ma le muli. O le ola nei lava, sa o oti whauta foi. O te ola e whaavavau lava. O ia te au foi, ki o le oti, ma se oli. O wao no le pule tonu a le atua, ilona alofa tu noa tele wa aveeina ai, ia te ia le nganga o lau auna, e Tinā Penisione Elieta na uama Fonotaga. O lea ua tātou tui nā tuailo na tino i le tunga mau, o le ele i le ele, o le lefu i le lefu, ma le efu i le efu. Tātou te talitono ma le matua wha moe le toitu, le ola wha wawau ono lo tātou alii o Iesu Keriso. O le na te liua o tātou nei tino o le anga, ina ia whaia e whātatau i lona tino mātango fie. E tusa ma le mana na te mawhaia o na whātoi laloina ai o mea uma i ate i lava. Le Kerisoe o oe o le tupu mamalu, o oe o le alo e whaavavau o le tamā, na e manu malo i le ti ngā o le oti, o na whaavanoaina le oe o le malo le langi mo tangata whaatuatua umalawa. Amuia e uoti, o e uoti o i le lii, e amata i nei o na pō. O le lava o whetalai mai ei le anganga, ne ia lātou malolo ia lātou ngā luenga ti ngā, awa foi o la lātou ngā luenga e muli ia te i lātou. O ana ona foi lātou te au auna ia te ia, lātou te va ai o te foi i ona whafonga. E ei foi i o lātou mua ulu lona Suafa. Le tātou pepese i le pese e wha mawai ai le au keisiana. Tātou te talo. Le atua sisili e se, o le maliu o lo alopele o Iesu Keriso, na whaantoi lalo ina i le oti, o lona malo longa i le oli sanga, na whapa e ina ai tu ngā mau o tangata pa ia. Ma lona toi tu mamalu wa umai ai le ola, ma le ola antali i le malama, ma tou te ole atu, ia e talia mai la mātou whaafitai le lava o no le nāmanu māloi le oti, ma le tūnga mau. Na ia saunia mo i mātou, na i lātou uma o e ua momoe i lona Suafa. Ia e tau fia i mātou le mawhitanga whaavavau whaatasi ma i lātou uma, o e o lo o si o mia, la ua fio i le langi. Na ia whaatasi ai i mātou ma ia o le toitū ma le ola. O le o lo soifua pea, ma o lo pule a wao whaatasi ma la ua fio, ma le anganga pa ia, o le atua to atasi e whaavavau, e le ai te ngāta anga.
le mupoi mai le tua. O lo silisili lava I mea uma manatu I ai. Leo ina ai o tau loto a tomo mātou mafaufau. I le poto ma le alofa o le atua. Malona alo Iesu Keriso lo tātou wali. I le malemanuia o le atua le tamā ma le alo ma le angang pa ia. Ia te o tau pe lava ia so uma e le au noa. Amene. Ia fatasi pea Iesu. Sia te oe lau pele. Ia fatonu pea o wala. Ia fatasi pea Iesu. Ma ole tu ma. Mākau kia runga mai moanga, ka whāpēnge ai pulau ngalaku. Mea iere leo whare furunganga, whai mawhawhonga ka mori. Wāpai au ainga ngalua. Mori haku le nganga whawhikai lau sungar kai o saumimi. Whawhikai le ngaru anga o maia. Upu ki mai. Koe ka kalo a wale mākau ki ngā o mākalupe. Mea rea se mākau kala se kaimi. O waku se ana kaunga, pai o aina ngalua. A wāre ngaru enga whika. Au te wala au haku mar whālo alo. Au sungar kai au sauginga. O ia le whai ngaru enga o le kua. Māla ko wharkua. O ia le kale sia. Sa moa o koko. A maea. Ngaru enga ngai. A fio. Suaku makala ako au. Whare ka puai sa whai eri sauginga. Le hore kale sia. Mai a ka penga inga ko iyo ai ka lua se kau mafai. Fa o mai ngisio ka ko. Le ava mar fa lo fa. Wa. Ko malolo ke kalai fa lo ke asu ngomu. Na go wa se lingo lo ko mai ka ko ma ko su ni kai o se nima. Ka ngel pa ia lo fa nga luenga kofi le kua. E o fai lo fonga e fai mafonga ka mole o kako ka ma Penisione Malolo. Nga ka foi leo le paia o aiga ngalua e a lupe whalele. Malo whekalai. Ia kako whaia pe o ngai whekalai. Ka ngaloa kusia oi le so ma le whamoimoi. Kako wheloa i o. I le maoka o la kako mafuka i le so ma le whamoimoi. Kako whawhaia kulea ma le ngang whaaloan. I le kele ia. Koe a ngai aku i maoka o nganguanga. O la wha. Pae ai whamoimoi le so.
Going now. Everyone toka.